Langit sikat dinay-dayaw, day-dayawan mi sinandagan, day-dayawan mi, day-dayawan mi, day-dayawan mi sinandagan. Amat langit sikat di pansilbihan, pansilbihan di sinandagan, pansilbihan di, pansilbihan di, pansilbihan di sinandagan. Amat langit sikat di pangkabalan, pangkabalan di sinandagan, pangkabalan di, pangkabalan di, pangkabalan di sinandagan, pangkabalan di sinandagan. Kamusta ko amin? Narigatin kasasata ko duwani niya. Adit ako makabela, adit ako makapasyar, sin tutunod ako, ya gagayem tako. Pakawari rin ako, narigat ay pasya ay adi yun malakuan din ladan tako ay kanon. Na, talaga ay sinay ay timpot ng baliw din lubong tako duwani. At din sa lusod ko at sino din amagan Apo Diyos ay may ilat ako. Uno, sino din madadal tako ay may pangpon Apo Diyos sin timpun di lockdown ay nay. Anda kami man pamilya at mabanay kanan mi si Apo Diyos at matalo kami dawat si kasapulan. Tanay din timpo ay magamit yung maamagan. Yan, mailam yung tiniyat Apo Diyos ang mga provide sin kasapulan mi. At manyaman kami abo sin Apo Diyos sin ragsakay daw dawat nanda kami tan susara na din anak mi si Eset ay mailami din iyat na ay mangkaliduani, rugyana ay manlampay, rugyana ay man express in disappointment na. Siya kamananabaw dilignan di saya mga parents ay waday muyang o baby da. Yeah. At anyway, din kararag mi at sapay kumata lakamon tako namin pwede dan din kinasigad Apo Diyos sin tipun di lockdown ay nay. Adalan tako din libron di ladladingit niya at inaral tako sin duwa na palabas ay chapter nga importante yung datako ay ibaga din sakit tinumnum tako na Apo Diyos ay bakon lawa ay mangibaga ang Apo Diyos yung kalilig na tako uri din iyat tako ay bumungat laydon Apo Diyos ay honest ako ay mangibaga mo sino'y kalilig na tako tan inawag Apo Diyos na tako ay wailig na na yan sin napalabas uno sin chapter 2 inadal tako po ay kasapulan tako masin panagladingit tako at waday mangibaga undat ako ay may mayat sa ay manladingit ka ibagaan Apo Diyos din sakitin ng tako uno undat ako apo uno waday ipata ko ay manladingit at bakang takon i-judge si dayda ay mangibaga si sakitin ng dan Apo Diyos mo det i-encourage tako dayda ya i-validate tako din kaliliknada asya bakon kuman man patingga sidi muadi at laydan tako ay din panagladingit anay at usaron Apo Diyos na tasay mas asag tako un masiksik na di pamati tako an Apo Diyos iso nga rod hindi tako ay
man move on isinan panagladingit at waday timing na. Why timing di mandengaan tako sin pamagbaga. Tan kasapulan tako ay mabagbagaan babaon sin kalin Apo Diyos, uno si Apo Diyos, at wada iba na ay mang-comfort ang tako at we need to listen. At din saludsud si di sino din ibagat ako ay man comfort sin ipata ko ay manladladingit. Yan sinaral tako duani din pamagbaga sin panagladingit ay maitulit ako sin chapter 3 verse 25 to 66. Sin panagbagbagat ako at bakan dagdago sinya. Din nung kasparigan data ko di maidautan si gundawa ay man bagbaga sin usa ay manladladingit. What ay timing na. Yan din timing ay leda kay baga at we can give advice until they are heard or we have been heard. Uno why makilik na ang data ko. Yan no amot ako ay wada ipugaw ay makilik na ang data ko. We begin to trust these people. Yan mo amot ako ay din ipugaw abo ay manladladingit ay ledan tako ay i-comfort at nung maliknada ay mantalak da ang data ko, then we can say something. So din chapter ay uno din adult ako wani it's about time to speak up, to give advice. Tan ultimately is nan panagladingit ako uno sin counseling, we need to listen. We need to start ay mangila mo sino din layden Apo Diyos sin panagladingit ako ay nay. So malagi piyo sin chapter 1 purely statement of grieving niya din panangibagasin panagladingit ta ang Apo Diyos panangibagada sin sakitin mo da sin bungot da uno disappointment ta ang Apo Diyos bakon lawadi ay ibaga because we are just honest about how we feel. In chapter 2 mailat ako ay din nang isurat si he identified uno invalidate natin kadiriknan din Simon dadadingit and he never judged them. Instead mailat ako ay sin chapter 2 at didn't time ay layden tako ay wada ipuga ay makilik na undat ako. Uno layden tako ay makilik na sin ipata ko ay manladladingit. Yan napalaba sin chapter 3 verse 1 to 24 inaral tako ay sin panagladingit at importante din wada mailat ako ay namnama. Yan, once ay wala mailat ako ay namnama isang panagladingit ako, we begin to listen. We begin to listen to advice. So nga, sin main question ay leda kay sumbatan takuduan at sinay. Din main ay saludsod at naay. Sino di mayat ay pamagbaga sin panagladingit. There must be an advice that we need to follow so that we can move forward in our relationship with God. And so, here's the main question na leda kay adalan takuduani. Sino di mayat ay pamagbaga sin panagladingit. Ngunay at din waday ipata ko ay pugay manladladingit yan if they are ready to listen, what shall we say? Yan if we are nudatako po ay manladladingit at sino da din layden tako ay dengon ay may basar sin kalin Apo Diyos. Asya ilugit ako nya din umuna ay pamagbaga at mabalin na mailat ako na sin verse 25 gana sin 39. Yan mailat ako na ay sin first part ay naik at mailat ako din pamagbaga ya sino apay nga amagan tako na. So din umuna sino din amagan tako sin panagladingit ako no ingay dengen tako ilugit layden tako ay mandenga sin ibagan Apo Diyos undot tako naay kanas na naimbag ti Apo kadagiti agbiro ken kuana now din sin
verse 25 ingana sin 27 ay na at the first word sinat na imbag uno good sino din mayat. And so mailat ako ay sino din mayat ay amagan tako. Ang siya oni pa sino din gapo na apay nga mayat dana ay amagan tako. So nga naay kanana kanan din nang sulat sin verse 25 na imbag ti apo kadagiti agbiro kenkwana. Yan kananas na mo sin panagladingit ako mayat abu ay si kanan ko umunay ilang tako si apo Diyos si siya din anapon tako. Yan verse 26 madubli din word ay nasayat uno na imbag kananas na nga road nasayat unay ti aguray si anos. Yan sino din amagan tako ay ay kana din man bagbagaon da takos na kananan mayat ay mansuot tako. Ano san tako ay mansuot sin iyat apo Dios ay man comfort unda tako. Aguray tahi ti panakaisala kana. So nga din usa ay amagan tako at mansuot. Ay ano san tako ay mansuot sin iyat apo Dios ay man comfort unda tako. May saruno na kasi may word ay nasayat good nya. Nasayat sursurwon ti maysa a tao ti panagganos bayat iti kinaag tutubo na. So kam madubli kasen sinay mayat ay mansuot. Mayat ay adalan tako ay mansuot yan. Amo tako ay din mansuot at usahay kaligatan ay amaga din usahay pugaw din mansuot. Siya ngam din panagsuot anay I learn from other messages ay waiting is a strength. Waiting is a strength. So, sin panagladingit ako, importante mawatan tako ay mansuot. Importante di mansuot. Nya. Kanana, no agsagaba tayo, masapol nga agmay-maysa, kat aganos tayo si o limak. Din pamagbaga at malaksik ay mansuot at ano sa tako ay iginap. Kaman kontra na niya tan in chapter 1, chapter 2 at ibagata ko niya man complaint ako na apo Diyos ngam sina apay nga kanana on si uulimak. Laydo na ibaga on din si uulimak matlangan ay at din parehas na din word ay wait niya. So sidi man sa tako napos yung madubli-dubli ay sinaon man saet tako sinyat apo Diyos ay man comfort on datapo. Kanana saan tayo kumanga agreklamo tamabalin nga adapay la ti namnama. Chapter 1 and chapter 2 may bagat ako doy bakan lawa ay man reklamo niya. Asyat sina kanana saan tayo nga agreklamo kanana. Laydo na ibaga sino ilanta ko din may translation parehas matlang din word ay din reklamo ay nay at mansaet. Ano san tako ay mansaet tan actually mabalin ay waday namnama. Yan din interesting sina at bakon din nangisura sina on bakon sigurado bakon 100% ay din namnaman tako par may ay amagan apo Diyos at sigurado ay matungpal. There's no certainty but it's an open window for us ay from here irugi tako ay ilang din yat apo Diyos ay man ubla undat ako at din reference point na din namnama na at si apo Diyos pay didan nya tan importante ay sinamnama tako is nan panagbiag at waday kay basarana. Yan inarat ako na palabas ay din namnama ay bagbagad ng isurat sin ladladingat anay at si apo Diyos. Inarat ako ay si apo Diyos din panamnamaan tako tan matalak si siya ay Diyos. Nya kakaro sin mailat ako sin verse 22 and 23. Okay? Yan kananas na uray no maparigat kan mapababainan tayo awatan tayo ti amin mapagteng tayo. Apay nga imbaganan na tan kasi man taulit ako ay din gapu apay ay manadadingit din Israelita manbugaw tan dusa dana bugosin basol ay inamamag dai. So nga
Naay din kapu kasin ay may baga kasin ay din kapu ay manladladingit din ipugaw at bugaw tan laklakam da din dusa di basol nya yan isna may baga ay para sin Hudyo at awatan da kumana tan naay din kalin Apo Diyos no taulian tako din Deuteronomy ay no adidan umunod ang Apo Diyos at tuhay do sa mailas na ay awatan da na ay ligat tan si Apo Diyos at nalintag siya. Okay, so nga din lain na mairat ako sin verse 25 ingana sin 30 lain na ibaga man pa ituray tako ang Diyos. Musino din kasasata ko ipulang tako kumaan Apo Diyos. Nya ipulang tako ang Apo Diyos. Din amin ay mapaspasama ang data ko nya. Maitulot ako apay nga man pa ituray tako. Apay nga awatan tako din ligat ay alakaman tako ay nay. Apay nga sedeng tako sa Apo Diyos. Apay nga adit ako man reklamo. Nay, din subat na. Kananas na, din kapuna tan manangaasi unay ti Apo. Saan nga agnanayon alaksida na datayo. Nalabit pagladingita na tayo ngam nabilag. Di agbalbalo ti ayat na kada tayo. So, may ilan takos na din gapu, apay aman sa takon Apo Diyos, apay nga di tako man reklamo mo, adi anusan tako, din kasasat ako, tan si Apo Diyos at managsik ang. Yan, maitauli din, inarat ako na palabas in verse 22 to 23. The loving kindness of the Lord never ceases. His mercy never ends. They are new every morning. Great is thy faithfulness. At dinublina ay inbaga na. So nga mabalin ay anong santakos. Din kasasat ako, uno din ligat ako, tan ugalin Apo Diyos, at adipulos man balbaliw din, layad na undat ako, at mayati ay panamnamaan niya. Kanana, di na pagragsakan ti panang paldang, wino panang parigat na kadatayo. Amo ti Apo, no napukaw tinamnama tayo, iti uneg ti pagbaludan. Dahil na ibaga ayon si Apo Diyos at He is in control. Bakan ugalin actualin Apo Diyos ay bakan maradsakan si Apo Diyos ay mangdusa nya. Ngam bugaw nga minsin kinalintag Apo Diyos, dusaan na din ipugaw, tan adi kabalin ay libre din basol. Yan din pa nagdusa ay na at sa din mga kailangan din kinalintag Apo Diyos. Yan din pa nagdusa at pansigdan ta kong matlaang. Nya, tan mo adi nagdusahan dat ko, adi pa'y mantutuloy din lawa, ayam amagan di pugaw. Iso nga, din sakit ay nay, uno din dusa naamat ako, at bakang maragsakan si Apo Diyos. But it is necessary. Nya, kamandat ako ay parents. No kasapulan ay disiplinahan tako din anak tako, at bakang panratsakan tako ay mangsuplit sin anak tako niya. Ngam kasapulan ay suplitan tako, tapno maipaamu ay sin anak tako, at why consequence din lawa ay amaganda. Kasi mo adi tako disiplinahan din anak tako, masiksikan da, yan adi dan amo ay nuwari lawa inamag da, yan no naibalod da, yan masyak da ya. And so early in the beginning, sin anak tako at masapol mawatan da din disiplina. Mother is pain when they disobeyed. Okay. Kananas na amuna no saan na maited ti kalintigan tayo nga inted na kada tayo. Naida na ibaga on si Apo Diyos at amuna din injustices. Amun Apo Diyos din lawa ay mapaspasamak. And this is very comforting. Ang datako ay kas pangarikan datako ay nakapada si injustices. Nakapada si bakon naidawtan si hustisya niya, tan one day God will judge the people. At naman tako ay kaputan nalintag si Apo Diyos, wada ay wadan to din panang ukom na sin amin ay
ipugaw. May kananas na abon amuna no mabalikog ti hustisya iti pangukuman tila pagayatan ti apo ti kanayon a matungpal. Kasi so maga dinaminay mailat ako ay lawa sin lubong ay nay at amun apo Diyos. And God will make accountable of those who do bad things or evil things. Nga si Apo Diyos at ukumuna dadin ipugaw ay mga maamag silawa. At pada at tumao ti naimbag ken dakas iti panagbilin na. So nga din na ibaga God is in control. Tin lawaya sigod ay mapasamak is nan kabibiyag tako napasamak da na in His knowledge. Nga munum naman tako din na coronavirus ay nay adit ako mo amo mo untoy napuwa na uno apay nga nawada na nya. But God is in control. Amuna na bakon si siya na surprise sina. Narigat ay maawatan tako apay nga inpalubos na. It's also on the other hand, we are comforted with the fact na God knows what He is doing. And for us today, adit ako maawatan mo apay. But in the future, maybe we can see. Mailat ako din apay, nga napasamak din sa saadan tako. Udwani. So nga din ideas na magadi lawa uno sigad ay napasamak ay adi amun Apo Diyos. Uno adi impalubos Apo Diyos. Okay? So nga kanana apay nga agreklamo tayo nung madusa tayo gapu ka dagiti basbasol tayo. Sino ipapailanas na aminon tako. Usay pa magbagaan dat ako at in the reason why we suffer because we commit sin. And normally, sin amot ako lang ay in all of suffering, the reason why is because of sin. Although medyo complicated na originally, that's the reason why. So nga, verse 25 ingana 39, sino din maadalt ako? Sino din pamagbagaan di nang isurat sina ay maawatan tako. Umuna na ay man paituray tako tan si Apo Diyos dudan din makamo sinamin. Dahil na ibaga awatan tako, anusan tako, paituray tako on Apo Diyos sinamin na napaspasamak on tako. Tan si Diyos pa dudan din makamo sinamin. Meaning God is in control. One of the attitude ay mayat para sinusay man nadlading tasay maka-recover o ma-restore at man paituray ang Apo Diyos. At amok ay bakon nalakana sinusay usaon datako. This is necessary. It is necessary for us to recognize and submit to God nga din kasasahat ako ay nay at amon Apo Diyos. Nga si Apo Diyos at makibibiyang sina. Narigat ay din coronavirus at basta limabas ay kaman ngayon limabsut na ay pasamak sa biyak tako ay adi amon Apo Diyos. Narigat di. And so, din ladat ako ay maawatan at sin panagladingit ako. First step toward recovery is to acknowledge, submit to God na hey, I am suffering. But for me to move forward and to be restored is to recognize that God is in control and I have to trust Him along the way. Kaman ngay din submission anay uno panang accept yung kasasataw kaman ngay din ano ka mo data ko at akseptaron tako ay waday sakit tako waday rekriknahan tako na akseptaron tako ay waday rekriknahan tako ay lawa unta ko man pa check up sin doktor
Tan mo adit ako akseptaron ay waray sakit ako, adit ako man pa-check up sin doktor. Ngam kapta akseptaron tako ay way sakit ako. We humble ourselves, we go to the doctor, and seek his opinion and advice. Yan waray prescribe na agas yan, aminon tako, then we take it. And similar mo lang sina. So the first step toward recovery, usay pa magbagaon dat ako is to acknowledge nga si Apo Diyos din makamo, yan man pa ituray tako kumaon siya. Nya? Ay lay na ibagana ba? Ay adit ako man complain? Of course man complain tako pa dan, man express tako sa sakit tinumnum. But as we do complaining, as we express our hurt, num naman tako pa dan ay man pa ituray Apo Diyos. Then God is in control. Yan, if you have time, just go to Romans chapter 8 verse 28 in baganas diyan. Dinaminay pasamak at nantitimpuyog da. Tas ay matungpal din sige ay plano ng Apo Diyos para sinaminay pugaw na. Siya mabalin ay mabasa tapos di. So nga din panagladingit, panag-aral tapos yung panagladingit is it give us room to Canada de man struggle niya manay din ibabagan din ng tako ay we have to submit to God and we have to trust God because God is good, God is love. But on the other hand, dinlik na tako po at ilan tako din ligat tako at masaksaktan tako. And so lamentation give us space to struggle sin panangamuta kon Apo Diyos ya sin laway maliklik na tako bugo sin lawa uno ligat ay mapatpadasan tako isnan labaw di daga. Now din nang isurat sin chapter 3 ay nay tulungan na datakulat ta ay man complain on Apo Diyos nya mangibagasin kalilik na tako nga uray mo kanang takuon we submit to God. Still advisable on datako ay ibaga din sakit tinumnum tako ay lada kay bagang no, datako ay anak man anay on inata ko no parent ako niya. And so sin verse 40 to 58 the writer of Lamentation calls us to lament nga bakon lawa ay singkalit ako man anay na kanang tako no di ba nuwara ay sakit ako anay kanang tako and isna the writer of this book encourage us to say anay kaman wala din malagit ako ya kantan di Ilocano anay nasakit launay kaman na din niya. And so din first ay panag-anay at the writer invited everybody to join together to lament. There is a communal lamentation. And in second part ay panag-anay at in personal ay panag-anay. So nga may latakos na nga wala corporate uno let's say musakan ay mangcomfortin sa man nadadingit makilik na siya na din na ibaga niya nga sin gimong di mamati mat kumabo nga nuwari maligatan ng tako mariknan di maligligatan ng makiliklik na tako andada. So ilan ta ko man din iyat na naisurat so kimatan tayo. Mailayo din na highlight ay at adu ay word ay tayo ay na yung data ko at man isata ko kuma ay mangkilik na manladingit mangibagahan Apo Diyos sin kalilik na tako. So nga maibagay na singgimong di mamati nga no wari pa nagladingit at wara kumadi panagkirik na din gimong di mamati. Kanan na so kimatan tayo tiwagas
ken dalan tayo ket agsubli tayo iti Apo. Luktan tayo ti puso tayo iti Dios sa dilangit ket ikararag tayo. Sino ding ikararag tako ay mamati na ay nagbasol ken nagsukir kami ken ka o Apo ket di na kami pay pinakawan agpapan ita. So, din na ay versikulo at mabalimot lang ay in reference na palabas ay chapter 1 and chapter 2 ay si Apo din manlad din at uray mangkakararag ang Apo Diyos yan kamana di sungsumbatan Apo Diyos yung kararag na yan nadubli sina ay kanana nga uray man nga sinpanaglig na takot aditong dengan Apo Diyos yung kararag tako mayat pa daan ay manasasata ko ay mangkudaw na Apo Diyos si pamakawan mo bugaw tan din basol at say kapu ay laklakamon tako din digat niya kananas na manipod iti abot in mawagakin ka o Apo in pangagnak idi nagpakpakaasyak at dengan da so non-shift niya so nga dinapalabas sa binasa tako at there's a corporate lamentation or communal lamentation but here is the personal lament nga inarig na ay dinay man ladadingit hina at inladawa na ay din panagladingit na at wada si siya sin uneg di bubong ay man adawag Apo Diyos sin Hudyo namin adu ay maibagbagay maidescribe din panagladingit dan wada dasin na ipisok sin bubon ay magay danum na mabasa ako sin Jeremiah si sudi din napasama kun si siya yeah. At kananas naon sin iyat tako ay mangkararag kun Apo Diyos at man pakaasit ako ta dengen na din kararag tako at kananas na sinungbatan na ket inbagam nga awan pagputnga o Apo tinulungan na ket inispal na sinaya ay panagkararag at mabali na i-recall din napalpalabas ay iya sinasigad Apo Diyos so namang kararag tako udwan at Apo Diyos sika din Diyos ay mansungbat sin kararag mandungos sin kararag yan sungbatam yan siya mo't lang kumabon kararag ko duwani ay panagladlading ko so batang kumadin kararag ko kaman na di matlaan din ibagbaganas na siya okay so sino din maadal takos na nga din pamagbagaan din ang isurat at mayat ay man pakaasit ako ang Diyos taagasan nas datako and we need to be specific nga sinligat ako ay at bakon lawa ay kanat ako na Apo Diyos gusto ko ay nga sinan na lakamon tako ay lockdown na nay mabala na yung makararag tako na Apo Diyos ay Apo Diyos gusto ko ay tanong mo ilang tako din statistic din ay COVID-19 ano at kaya umabot at si nasurok si 2 million yan in the US alone there are around 60 plus thousand ay natnatay and wow grabe din effect nga din kanakit mabanikan mo ilang tako ya paspasahan tako din news about suffering caused by this COVID at talaga ay manladingit ako. Like for example, the other day, inanbasa ko in Philippine Daily Inquirer, wala yung sa Pilipino ay man pamilya, yan, just last year, napo daw the Canada and they moved to Chicago. Bugot din man pamilya na at din ina at wala opportunity na ay manubla as a nurse of Chicago. And so, just this year ay di manubla sin hospital of Chicago yan dimatang din na COVID-19 ay na yan si inada ay na at siya din nakasagap sin virus ay na so nga di si ma siyempre naalisan sila kay na
Yan naalisan na po din usa anak da ay lalaki. And so din damo na ospital si din ina, mao ni pa na ospital abo din ama. Yan ura abo din anak at nan positive yan ngam udboy ay nantee tan bugo tan kurang din hospital. Asi at the other day di pasakyan din lawasi di at din lang ama din nakasurvive. Tan si bakit na at adi naka-survive. Yan din anak na abot natay ay sana sin kampuda. So when we think about this story, amok ay dito ko maiwasan na yung ilan sa inyo so tadado di similar stories. Yan wari usay ata ko ay mamati ay nangibagay mo sa kanang pastor just wari 20 Filipino nurses ay natay and very difficult. So we could just imagine dinay ay at kakailan ta ko ay Filipino. They are all over the world as a nurse. And now they are suffering. Imagine nga din usay member di pamilya at amoy abroad tapno man ublas di tapno waday pang support sin pamilya asit ka man di man din napasama kun da. And so as we listen to stories after stories because of this COVID-19 maapektaran ta ko, and I think it's okay. We need to be sensitive. As we are sensitive to what is happening around us, and we bring this before the Lord, and we cry out to the Lord. But we need to be warned niya nga isnan pa nagladingit ako, but make sure importante ay din second principle na man pakasit ako ang Diyos taagasan nas dat ako tan sin hanligat uno panagladingit tin usaha ay ipugaw at duwa din mabanay pagturungan na either it move them away from God or this situation will make them closer to God. I remember in interview about Miriam Defensor, the reason why he did not believe in God is because natay si asawa na yang kana na iman on how could a loving God allow suffering. And so because adi nang kaya i-reconcile and imadawida on apo Diyos. And so one of the hardest thing ay sungbatan tako reconcile tako tin question ay kamanina, how could a loving God allow suffering? Nututuwa ay waday si Diyos ay managlayat apay nga ipalubos na ay waday gubat, waday ma-rape ay ubing, apay nga ipalubos na dana. Where is God in all this suffering? And it's very very difficult to answer that. But here's the warning. If we are trying to answer that hard question and trying to reconcile that, most likely we move away from God. And I think better is okay ay man struggle tako ay narigat na ay sumbatan, and yet kananas na man pakasit ako na Diyos, Lord, I don't understand this, but please help us. Agasam ko da kami. I wish I know this tan ay naminsan nera na ay diwara kami Manila sin kamasikog on bakit ko na minsan binasya din sa ay gayong ko ay nang support sa kanod seminary. Yan inawis na iman sa kan ay kami mang kapi asyat maaw ni pa yan kanana iman pastor bro, sa totoo lang nag-i-struggle ako ngayon. Kung napansin mo hindi na ako nagme-message sa inyo. Sa totoo lang, minsan hindi ako pumupunta sa church kasi nag-struggle ako. Kasi ganito, ang struggle ko is ganito. How could a loving God allow suffering? Biro mo, pastor,
biruin mo, hindi ko matanggap ito papaano ko i-explain ito? How can I reconcile na doon sa harap ng bahay ko namin, biglang meron itong poor guy na naghahanap lang ng basura para may makain at biglang namatay sa harap ko. At nasa isip ko, if there's a loving God, why He allowed this kind of suffering? Kananay man. And so, istorya na din, I don't know what to say. But I keep on listening. Ngam din, hindi maudi, kanapay mo mutlangon si Shal. I don't know what to say. But after this struggle, I pray na you become closer to God because God is faithful to give you answers along the way. Wag mo lang siyang bibitawan, kanaiman. Siya. Yan, I wish na ibaga kung siya na ay it's okay to struggle, but mayat ay ibagat ako na Apo Diyos. Din struggle and at the same time asking God to have mercy on us. Ay man pakasit ako na Apo Diyos, taagasan na din sakit ay nalakamot ako. Kaagasan na din ligat ay lalakamot ako. Anya? So nga, here, how, sunod yung application na mayat ay panagladingit ako. Nga numan pa'y, there are question biyag tako nga ahapay nga impalubos sa Apo Diyos ay mapasamak nin lawa biyag tako. Just asking God to say, bagata ko, please Lord, help me. Apo Diyos, pangasim, agasam sa kon. Numan pa'y, adinan na din ay bagay ay, ibaliwala ko din reality. But instead, we face the reality knowing that God is with us. And He will journey with us sin kamana na struggle di kabibiyag tako. Anya, now, part of suffering, panagbiyak tako kat mamingsan, gandat na ay waday nakatsa ay ipugaw, ay manuptop sin ligat tako niya. Lumamisan din ligat tako at manbugos tan waday ipugaw ay nangigagara, kanakan ingagara da, ay mangpasakit ang datako. Yan danay pugaw at gandat na ay nakatsa danay pugaw. Yan gandat da ay mamsa si ipugaw, gandat da ay mangpalawlawa si ipugaw. Sino iyat tapos di, sino amagan tapos di. Tan din danay pugaw at dayda din mamisan kapuan di sakit din ng tako. Yan sinay verse 59 to 66. At nai din kanan di scholar on imprecatory prayer. Imprecatory prayer. Sino din imprecatory prayer? Before ay basahan ko din versikulo, let me explain din imprecatory prayer ay magadi exact ay translation kang kanay na, pero natin lang din ay bagadi imprecatory prayer. Din panangibagaan Diyos, tadusaan na din ipugaw, ay namaligat ang datako may basar sin kinalintag na. Yeah? Lado na ibagaan, wala nang pasakit ang datako yan, gapot ta, they are in authority, magay kabaulan tako ay man-complain ang datako, magadi, yat ako ay mangibagasin, reklamo tako ang dayda. Sana magan tako. We come before the Lord, ibagat ko na Apo Diyos, and Lord, si God nalintag ay Diyos. Amom din inamag din ipugaw ay day. So, deal with it. Nya? Another thing is na din inbagan Dr. Federico Villanueva nila din ibagan din imprecatory prayers. Imprecatory prayers should be understood within the context of the justice of God. Lain na ibaga, din danay ay panang ibagat ako sin Diyos, sinayda ipugaw ay nakatsa at God will deal with them because waday nila singan dahil intag ang Diyos. Nga din panangi
Bagat akong Apo Diyos ta dusa na danay po gaw at may basar tin panakamot ako ay si Apo Diyos at nalitik siya. Yan waran to di tempo ay dusa na dinamin ay manamamag silawa nya. Another thing at siguro rin pinakaasag-on ay mata translation din imprecatory prayer at magsumbong sa Diyos. Uno singkang kana ay mansutsut takon Apo Diyos. Tsaka mo mawatan tako din kali ay mansutsut. Pero da kami pandayan Mount Province mansutsut lay din ay bagat magsumbong sin Tagalog. Nya kaman kayariga na no data ko ay anak kaya wala nang bully ang data ko eskwelahan managtagta ko ay sumaya mansutsut ako na mata ko ta si siya di tumulong ang data ko ay mangyam-yam uno mang confrontin ipugaw ay nang bully ang data ko yeah. Okay. So ilata ko din yat na naibaga din na yat ay mansutsut on Apo Diyos. So this will give us an example on how to magsumpong sa Panginoon. Kananas na paborandak iti pananggedeng mo amum dagiti dakas nga inarami da kanya. So ilaan nyo na niya naman takway din Israelita at inpalubos Apo Diyos sin taga Babylon niya ay mangdadal sin ilida ay Juda. At yung kararagan ay kanan na Apo Diyos, dindanay ay taga Babylonia at pinaligat nas dasta kami. Apo Diyos, sapay kumata si kaadi mang judge Apo unda ida. Kananan niya. Nay, kanan na amum ti pananggura kanyak dagiti kabusor ko. Kenti panang sikat da iti biyag ko. Nya, mansutsud-sud. No, basahan ko din, parang basa pa na, at madlaw ko talaga man sudsud din ang isurat sina. Kanana pa'y, nangag mo o Apo, nga imbabaindak, amum amin agandat da amang patay kanya. So, siya na, man sudsud siya ang Apo Diyos, bugo sinayda ipugaw ay, mahal ang mamsuon si siya, ay mang laslaso yun si siya, uno mang balbalak ay mamsuon si siya, man sudsud ang Apo Diyos, niya. Kananas na agmalmalam sarsaritaan kan isiksikat da nga lalo na ipagaon amom Apo Diyos ay sakon din panchischismisan da ay napala siya sikadin panchischismisan di pugaw lawadi mahan sakit di manipud bigat ingana itirabi pagang angawan da uno lalo na ipagaon mahan sakit din masisiyakan sisiyakan da ka di udom ay pugaw man sakit na at mayat ay mansutsud isutsud na Apo Diyos na ay mapaspasama so nga kanana tiyata nang sutsud dusahom ida o Apo ilan nyo di ay kanaman mo love your enemies yun kanan di Biblia love your enemies yes that's also true but these are feelings again go back to feelings nga nuwaday makadsuwa ipugaw mansutsut ako na Apo Diyos ay this is against God's justice. Iso nga ibagat ako na Apo Diyos ay Apo Diyos dusam kuma dadi and I'll give you some example din na kamana na ay kararag kanana ilunod mo ida kat pukawom tinamnam da agasam na kamatam ida kat ikisap mo ida iti rabaw ti daga uy, medyo waray, violent ay mailas na niya. At na din take note ako, an imprecatory prayer is not putting justice in our hand, but instead letting God to do it for us. Nga din imprecatory prayer at numaban ko data ko din mangamag niya, data ko din mangdusa unday da. Well, God, the Bible says, si Apo Diyos din mangdusa. Si siya din way right na mangdusa si ipugaw. And so we're just asking God to do din justice ay nay. Ta si siya din mangdusa sin makadsiya ipugaw nitan magay libeng tako ay datako din mangdusa. Ngam
Din imprecatory at ibagbagata ko din lignata ko ay mabalin ko madusa na ay kalas hindi ipugaw. And Kasparikan, if you have time, you can i-take note yun din udo may example din imprecatory prayer. Mabasa na sin Psalm 10, particulars in verse 7. Verse 15, whatabos in chapter 17 in book of Psalm, particulars in verse 13, whatabos in chapter 35, chapter 55, chapter 69 in the book of Psalm, whatabos in chapter 137, verse 8 and 9. At ado actually di mabasa ako sin na book of Psalm, panggap sin is-ison din imprecatory prayer ay nay. And so, sino din pamagbaga, hindi nangisurat ang data ko nung kasparikan na waday pugaw ay mamaligat ang data ko. Sino ay amagan tako? At bakang lawa ay mansutsut tako ng Apo Diyos. Mansutsut tako ang Diyos, ta si siya di mangdusa, sinakutsa ay pugaw. Tanlay doon na ibaga, ang umanamong, adita ko umanamong sinlawa ay mapaspasama kay mamagin na sa ipugaw. In other words, we are seeking God's justice. Nga sinamaililat ako ay adu ay violence, crime, amang mangyari yan. Danay, mga mamag si krimen at ayun, mabalot mailat ako ay itagtagan da din hustisya niya. But again, we cry out to God. Bagata ko na Apo Diyos. Dana. Amin ay sakan as a pastor aman narikat ay amagak na niya. Because as a pastor, syempre, I want to be so nice to all people. To the point nga, there are some unjust criticism ay maawat kong maminsan. Or there are hurtful feelings ay iyat di ipugaw ang sakon. And so, to be honest, I keep it myself and I consider the criticism, I consider the hurtful feelings ay baka iman totoo dati. And the bad thing din kalawan na dit, I did not express this before God. Yan din effect na I know, because since ang Apo Diyos, I was able to make it and to process it. But here, aman, nan-growth ako is ng Christian life, I love your enemy. And that's true. Non-growth ako ay as a Christian we need to be a salt and light to the world and tutuwadi. But when it comes to feelings, as a human being, we are din katatuwa na actually as we mature in Christ nya mo habang ay masisikan din pamatit ako yan masasag-ant ako na Apo Diyos, we become more sensitive. And because we are more sensitive, we are easily hurt. And because we are easily hurt because of the injustices, because in Basol ay may ilat ako, the best thing we can do is mansut-sut ako na Apo Diyos. Mga naman di pugaw ay talaga sigurado kay dalon gagarang gandat na ay manidawat si sakit o namang pasakit ang data ko. Well, mansut-sut ako na Apo Diyos. Kaya ko din makamusin po gaway dahil. Yan, kaman kayman on sin Book of Psalm, may ilat ako ay ayaw. Kanan din ng isurat on. Matay da ko. Ure matay da.
tadin anak dat uray agay kanunda ka narigat ti bagbaganya, but it's there an honest feeling of people who are so close to God, who are hurting because of uh, evil people who hurt them. Yeah. So mantaulit ako sin saludsud ud kaon yan nga when it is about time in our grieving process, it's about time to listen to advice. Sino din mayat ay dengan tako. Ono sino din mayat ay pamagbaga ay bagat ako sin pugaw ay man nagladingit. At umuna bagat ako ay munggay man willing tayo man dun we can slowly usher them to God, point them to God nga kasi baka napalpalabas nga the goal of counseling is for the counselee to recognize their situation, their hurtful feelings, so that we can bring them to God and point them to God. So, siyamot lang sinakanat akon mayat the first step toward restoration as we grieve is to submit to God. Man pa ituray ako on Diyos tan si siya pa dan din makamo sin amin. Man pa ituray ako tan amon apo Diyos tinamamaga na. Man pa ituray ako tan no in palubos apo Diyos din laway na pasama kun datako. We believe that God has a purpose and it's for our own good. No man pa ay sin timpo ay panagladingit ako at adit ako maawatan. Yeah. Second, at man pakasit ako ang Diyos, taagasan nas datako. In our suffering, we cry out to God and asking Him to heal us. Apo Diyos, sikakot din mangliliwan sa kanya. Sikakot din mangagasan sa kanya. Siyamot lang po din ibagat ako nung ayanta ko sin opportunity ay mangikararag sin pugaw ay man nagladingit at mangkurabakas taon na apo Diyos in behalf of that grieving person to be healed. Si apo Diyos din mang-comfort si siya. Tapin di ligat ay laamon tako waday gandat na ipugaw. Dapat siya ipugaw ay mamaligat undat ako. Yan sinamagot ako. Isutsut tako dana ay pugaw. Mabalin ay din danay pugaw at mabalin ay pulis, mabalin ay those who are in authority, agay kalaban-laban tako. And because they are more powerful than us, agay mabalin tako. So nga, sinamagan tako. Mansutsut tako. Apo Diyos. One of the thing ay num makabo inside as a church kat maybe as a pastor, ilak abunatan, because I'm a pastor, ada may wasan ay pakawaday sakit akabo ay member, and because this member have no power to, or gapot nangato din pangiladak pastor yan kaman agadi, boys da ay manreklamo no ipagadi lignadat, sinamagan din, baka mansutsudan apo, supposin inamag di pastor o no church leader, or nandiyan mo po, dinay da mimisis tako, nga no mansinumbat ay sinasawa, mansinumbat ako ay sinasawa yan gaputa din bababae at no wala disagreement yari naman kinawatan masapula tayo man submitin babae, but it's a good thing pa rin ay din babae at mansutsudo na ako just kasi na maglakay na ura di agree sin decision on lakay na niya. So, be careful that ako buhay husband. Tana baka din mimisis ako at isutsudas dat ako na apo Diyos. Okay. So, na din mailat ako niya nga isnan panagladingit, it's okay to express our feelings before God. We need people to comfort us by listening to us nga di dan i-judge si datako, but there is a time of listening. Waday oras di mandengan tako sing kalinapos, waday oras ay mandengan tako si advice nga when we are ready
And if a person is ready to listen, what shall we say? Muna, man paituray dan ako Diyos, at siya at amuna din amin. Ikadwa, at magpakasit ako na Apo Diyos, ay siya din mangagas. Kuno, itauli na din na magaundat ako. Mauli at mansutsut ako na Apo Diyos. Nuwaran man di pugaw ay gandat na ay manggagara ay mangpasikit ang dat ako. Kamayatan ay amagon ako at mansutsut ako na Apo Diyos. Yan, din man, yat ako ay mansutsuro na Apo Diyos. Dahil din ka po na. Umuna, tarwada ay relasyon tako na Apo Diyos. Dat ako, arit ako basta mansutsutsin, arit ako amamuhay pugaw. Arit ako basta mansutsutsin, bakon tako nakaklaw sa ipugaw. Arit ako mansutsutsin, ipugaw ay magadi maitulong na. Yan, because God is powerful, God is our Father, and because we have this relationship with Him, mayat ay mansutsut ako ang siya. And the reason, another reason why mansutsut ako na Apo Diyos, at bukaw tanwada ay lawa ay napasama. And we are asking God to intervene. We are asking God to implement justice on our behalf. Siya. So naay din na pamagbagan din ang sulat sina. At there's a time for listening to advice. But the question is, what kind of advice? Yan siya din inaaral takuduan. Okay? Magkararag tako. Apo Diyos ay mami, salamat sinaya kalimay na manyaman kami Apo Diyos naidin kalim ay mangibagaan da kami mayat ay mansutsuron sika in-encourage mo Apo da kami ay mangpakaasyan si kaya mangkudaw si agas din sakit ay laklakamon manyaman kami Apo Diyos kaputa amu yasika din magadi laway napasama kay dumatang simpiag mi adikan impalubos. We can trust you, Lord. Mabalin naman paituray kami sika. Yan no man paituray kami sika at waday talna ay lakaman mi. Salamat Apo Diyos. Even in suffering, we have a God who is so close to us. Actually din danad adalon mi anay at musino din sakit unong ligat ay lakaman mi at ibagbaga na po si kaay Diyos at makiliklik na anda kami at siya na din dahak na ko ayaman mi pagkon yan itawuli men si ka din iyaman ya gloria bugos ingada di anak mo Jesus ko siya po mi at amin ako ay mangwanin amen. Amen. Apo Diyos sa langit sa linang ko sinbigas mo ako sinbanagyatak-yatak ako wada ka po tumaktakto tentang po tinay biyaku mandalag